Хӗрарӑмсем пирки этемлӗхӗн вӑйсӑр ҫури теме ниепле те чӗлхе ҫаврӑнаймасть. Машин та ҫӳретеҫҫӗ, хӑшӗ-пӗри политикӑна та ҫул уҫать. Юлашки вӑхӑтра наука енне туртӑнни те сисӗнет. Наци библиотекинче ӑслӑх ӗҫӗнче палӑрнисене чысларӗҫ. Кунта хӗрарӑмсем ӑслӑлӑхра проекта пӗтӗмлетрӗҫ. Конкурса республикӑри 11 вӗрентӳ учрежденийӗнчен 50 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен чи пултаруллисене наци библиотекинче чысларӗҫ. Кам чи лайӑх вӗрентекен номинацире, кам шкулта вӗренекенсен хушшинче, кам ҫӗнӗлӗх кӗртекен номинацире палӑрчӗ. Конкурса Чӑваш Енри ҫамрӑк ӑсчахсем пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Ҫамрӑксем вара пӗр вӑхӑтрах ача пӑхса ӳстерме те, спорт енӗпе аталанма та, кӗнеке вулама та, ӑслӑлӑхра тӗпчевсем тума та ӗлкӗреҫҫӗ. Акӑ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ӗҫлекен Илемпи Туркай ҫамрӑк пулин те ӑслӑлӑхра пӗрремӗш ҫул мар. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи республикӑсенчи наци сӑнар искусствин ыйтӑвӗсене тишкерет. Студентсем вара Раҫҫей шайӗнче иртекен паллӑ мероприятисенче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Ҫакна пӗтӗмпех конкурс йӗркелӳҫисем шута илнӗ. Хамӑн монографире эпӗ кӗнеке графикине тӗпчевлетӗп. Унӑн историне тата Нарспиняна, Шурляна проблемӑсене пӑхатпӑр ӗнтӗ, кӑтартатпӑр. Иллюстративный унта питӗ нумай иллюстраци, нумай ӳкерчӗкӗсем. Манӑн студентсем нумайӑшӗ мероприятинче хутшӑнаҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн мода театрӗпе палӑртса тӑратпӑр. Унсӑр пуҫне ял хуҫалӑх академийӗн аспиранчӗ Ирина Ершова хӑйӗн вунӑ ӗҫне патентлама та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Энерги ресурсӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курма сӗнет вӑл. Ҫӗнӗлӗх кӗртекен номинацире хӑйӗнпе ӑмӑртакансене чылай хыҫа хӑварнӑ. Конкурса йӗркелекенсем ҫитес ҫулсенче Раҫҫей шайне те тухас ӗмӗтлӗ. Патшалӑх пулӑшсан ҫӗршыв тулашне те тухма пулӗ, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Александр Петров.